Mi ke papia un rato tokante di e deklarashon di señor Benny Sevinger tokante di unda ku el a deklará ku Minister President Evelyn Wever-Croes ke ta kla pa eksonerá Besaril. Naturalmente nos a kabi di pasa un lei tokante di schenking pa lokual ta credits ku durante di pandemia a haya un schenking di lokual ta gobièrnu pa asina e shen kompania por a haya fiansanan, micro fiansa, pa asina e por a keda lanta kabes den e temporada di mas dificil den historia di Aruba. Pa asina e tata y mamanan por a sigui pone pan riba mesa y nos economia no collapse completamente. Esaki no ta nada inusual mirando cu loonsubsidie ta ta un ley identico, similar, tambe esaki a pasa unanime den parlamento pero cu lamentablemente durante di e ley aki Nos por a wak tur sorti di mentira, decepcion y manipulacion di parti di oposicion, creando un impresion cu ta ta tin un mal maneho, cu nada no a pasa, cu no ta ta tin un pandemia, cu gobierno ta haciendo cosnan ilegal. Mi ta haya esaki hopi lamentabel, pasobra mi ta kere pueblo por corda cuanto cu mas cu doshen persona a fayece durante di e tempo aki, hendenan a perde cas, auto, trabou, desesperacion ta ta grandi den pueblo, ta tin un miedo grandi den pueblo. Y awor ki bo ta haya un señor Benny Sevinger ta sali papia barbaridad y locura bisando cu kier exonera señor Besaril, pasando un supuesto ley, mirando cu for di cuminsamento a actua ora cu a tende cu ta tin irregularidadnan tocante di Arubahuis, a laga investiga door di CAD y tambe Departamento di Human Resources. Di RH a hasi un investigashon, a traha un rapòrt, a duna konseho i na final a duna a papia den prensa, a papia den parlamento, a duna tur klaridat, a duna detaye, sifra, echo i ainda lokual ta oposishon ke krea un distrakshon. Naturalmente nos ta komprondé pasobra nos sabi ku djamar siman pasá señor Paul Croes a wòrdu será den kia i nan kier a tapa kreando un distrakshon grandi pero e echo ta keda ku lokual ku a pasa i no ta algo skondí. I for di kinan mi tin ku bisa ku mi persona sigur i nos partido ta kontra tur tipo di korupshon, tur lokual ku ta afektá pueblo i siguramente ora tin iregularidatnan esaki lo kai den man di OM, lo laga investigá semper pa duna pueblo e seguransa ku mep semper ta keda pará riba integridat i nos lo bisa semper ku esnan ku tòg ta hasi malu den partido òf kualkier otro koló tin ku sinta riba nan blar.